Evet, Çin'den ABIR marka robotumuz geldi. Şimdi açıyoruz. Paket yanları jelatinsiz. Bu taraf, buralar jelatinli. Yıkıyoruz. MFI Logistics diye evden gelmiş. Herhangi bir hasar, herhangi bir zarar görünmüyor etrafında. İçinde bir kutu daha var herhalde. Bazen oluyor internette. Kutu içinde kutu ya da içi boş oluyormuş. Böyle bir sürpriz olmaz. Yani bunu çıkarsam bile geriye koymak zor olur. Sanırım bu orijinal kutusu. Bayağı ağır. Evet, robotumuz göründü. Yani kutunun kendi kadar ağır değil. Keşke takılı. Silme için falan. Kullanmadan önce bunu alın diyor. Evet, yere koyduğumda tekerler içine görünüyor. Burada neler var? ABIR. ABIR ne ya? ABIR. Dursun. Burada şarj ünitesi. Bayağı malzeme var burada. Yedekleri var. Kumandası. Adaptörü. Temizleme fırçası gibi bir şey olabilir. Silme bezinin yedeği de gelmiş. Parçaların hepsine. Filtre yedeği çıktı. Şurada pervaneler galiba. Çok bayağı bir dikkatli paketlemişler. Kurutmak için mi? Süpürmek için böyle döndükçe süpürecek. Yedek de olabilir. Yok, yedek değil. 2 tane oluyor herhalde. 4 tane. Bayağı kapsamlı. ABIR kurulumunu yaptık. Bağladık fişe. Şu an şarj oluyor. Birazdan denemesini yapacağız. İşi bitince. Şu şekilde gitti geldi. Şimdi geri gidiyor. Sesi çok gürültülü değil.
Demek ki kolay sıyrılan şeyleri temizleyemiyor. Bayağı yükseltim oluyor ya. Bu tür ince şeyler sıyrıldığı için yapamıyor. Demek ki sandalyeleri şu çekivereceğiz. Tabii işi uzatıyor. Çok uzatıyor çünkü.